Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El-meseletu thalithe gotî mubtilatu teyemmum. Ew tiştên wekû teyemmum pê betal bîtin. Gotî ve hiye el-eşya'u allati tufsiduhu. Got ev ew tiştin ew ê ku eger tev te peyda bîn êdî teyemmuma te qet faydê te naketin. Çû xilas. Got ve mubtilatuhu thalathe. Sê tiştin. Ya yekê yubtilu teyemmume an hadesin asgar an jî yubtilu teyemmumu an hadesin asgar. Got dê betal bî teyemmum eger bêdestnivêjiyek li dev mirov peyda bî ya biçîk bi mubtilatil wudu yani ew tiştê ku destnivêjê dişkênin yekî ji wan tişta li dev mirov peyda bî ev teyemmuma mirov jî keft. Yani ku çi tişte destnivêj pê dikevît wan tişta teyemmum jî pê dikevît. Got wa an hadesin ekber her wisa eger bê destnivêjiya mezin jî bîtin bi mucibatil ghusl min el got mesela ew tiştê ku ser şiştinê ser te wacib dikin yekî ji wan lefte peyda bît ev teyemmuma te keft. Min cenabe bo numune tu bi cenabet bikeve ev teyemmum betal bî. Ve heydin jineke keftet bi nivêja hiya de teyemmuma wê betal bîtin. Ve nîfasîn an jineke keftet çilkê xwe de biçîkey bî teyemmum betal bîtin. Gotî fe îza teyemmeme an hadesin asgar. Got eger kesekê teyemmum girt çünkî yê bê destnivêj lê hate. Kesekê bê destnivêj bî teyemmum girt. Thumma bale paşî dest ava xwe ya zirav kir. Ew teğewwata an jî dest ava xwe ya stîr xweş kir. Betale teyemmumu teyemmuma wê dê betal bît. Keseke rabî çû dest şovit xweşiştin. Gore bi destnivêjê dikiriyê teyemmum ser yani em bêjin kesek teyemmum kir. Dest xwe li axê dan û nav çavê xwe dest xwe pê teyemmum kirin. Ev destnivêja bê destnivêjî li ser rabî nema. Piştî giştî ku çû dest avaka zirav. Şinî çû dest avaka stîr ev ê henê teyemmuma dê betal bîtin û neya durist e. Gotî li enne teyemmume bedelun anil wudu'i çünkî teyemmum şîna destnivêjê digirîtin. Gotî wel bedel lehu hukmul mubdelî gotî bedel hukmê mubdel werdigirîtin. Ku tu pêş çi tiştê ve hatiye tu hukmê wî werdigirin. Ke teyemmum pêş çi ve ye? Pêş destnivêjê ye. İذن hukmê çi werdigirîtin? Yê destnivêjê. وكذا التيمم عن الحدث الأكبر بشن هر وصا اگر تبود بو حدثك أكبر بدست مازن تيمم گر بيتن هر دي بطال بيت. يعني مثلا کسک بجنابت کفت و آف ندید آف ندید. پشتینگی چه کرد؟ تیمم کرد. تیمم کرد. و پشتینگیش نیک و جارا کاری بجنابت کفته و. اف کسی وصا تیمم و دی بطال بیتن. دی بطال بیتن. یا ده وجود الماء او تشتی دست تیمم بطال کن تو آوه بینه. إن كان التيمم لعدمه. اگر تا تیمم گرد چونکی آف نینه. هم تا آف دید تيمم تا بطالت بيت. خلاص. قلت قوله صلى الله عليه وسلم فإذا وجدت الماء اگر تا آف دید فأمسه بشرتك. تو في آف بجهين جلد خوا و کار بینه. وقد تقدم وبيا بوري. یا سه تشت تيمم بطالت كتن زوال العذر الذي من أجله شرع التيمم من مرض ونحوه. عذر نمینتن. يعني کسی که بونمونه دست نوی تیمم گرته چونکی آفیا خرابه بوله شیوه. نشد کار بینتنش بر نساخیه که تیمم گرت. و چو دف دکتر گوته تشن که بده شیب کار بینه چه مشکله خلاص اف تیمم ها دی بطال بی چونکی عذر نما چه هجر نما. المسألة الرابعة صفة التيمم. أبا مسألة أخيرة دربارة التيمم دا تخوين تدي چوا تيمم جره وكيفيته. قوتي چوانية وفي شكل هنية. أن ينوي أول جار تدي أن يتئين يعني أن يتتا اوه تدي في تيمم جره دا بشي نویجه بکی دا بشي دست نویج بکی يعني. An jî da cenabet ser te rabît an da bê dest nivêj ser te rabît. Piştî te enyet dilê xwe de hazir kir, Thumme yusemmî, paş dê bîsmîllahiyê key. Ka çawa destpêka destnivêjê em bijin bîsmîllah û şinî dest pê dikeyn, a destpêka teyemmumê jî tu dê we bêje. Ve yadribul erda biyedeyhi darbeten wahide. Û bi her du destê xwe tu dê êk car el erd didey. Her du destê xwe dê êk car erd didey. Thumme a bes zile day veja kanê ya muhim bê daday. Çünkü wextê ku tu darb yani tu dê lê day. Negotiye dê daniye ser. Tada'u yedeyke alel ard. Dê daniye ser. Ne yadrib dê lê day. Paş got thumme yenfexuhuma ew yenfuduhuma. Paş dişketin dê puf ketê. An dê daqitêt. Êkiş her du bin. ثم يمسح بهما وجهه ويديه إلى الرسغين. Paş dê her du dest da rûyê xwe pê meseh ketin û her du destê xwe heta rusga. Rusg ev hestîke ye, ev ê pişta kefa destê mirov in. Heta vêrê tu dê meseh kî. Ev e te teyemmum kir. Li hedîsî Emmar ji ber hedîsa Emmarî we fîhî ya tê de hatî et-teyemmumu darbe. Teyemmum êk car e. Gelek kesî te du car e ne carek e. Lil wechî wel kefeyn. Bo serûçav û desta hema bes carek e. Ve hedîsu Emmar enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qale lehu. Hedîsa Emmar bi şiklê henê bi pêxemberê Xwedê gotî aleyhi salatu selam İnnema kana yekfîke en tasna'a hakeza. Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam gotê hema têra te hebî te hû kir bûhe. Û pêxember çi gotê? Got fedarebe bi keffihi darbeten alel ard thumma nefadaha thumma meseha bihima zufra keffi zahra keffihi bi şimalihi ew zahra şimalihi bi keffihi thumma meseha bihima wejhehu. Gotê ema têra te hebî te hû kir bihenê. Pêxemberê Xwedê nîşa da. Destê xwe li erdê dan carekê, paşînkê da xutan. Paşî bi destê xwe yê rastê pişta destê xwe yê çepê meshe kir. An jî gotî destê xwe yê çepê pişta destê xwe yê rastê meshe kir û navçavê xwe jî meshe kirin û gotî hema ev çend henê. Wate em vi şeklê ye. Çi bû dest nivêjê bît, çi tu bû cenabetê bikire, her di vi şeklê henê bît. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.